Сэ Къанкъулхьэ сащыщщ, си цӏэр Ислъамщ. Псоми зэрытщӏэщи, накъыгъэм и тӏощӏрэ зыр адыгэ лъэпкъым ди щыгъуэщӏэж махуэщ. Сэ сыадыгэщ, адыгэлъ сщӏэтщ, адыгэпсэ сӏутщ жызыӏэ псоми зэи ди гум имыхужыну къина гуауэшхуэщ мы махуэр. Лӏыгъэрэ гугъу ехькӏэ дэ нобэ мис мыпхуэдэу дыпсэун щхьэкӏэ. Хуитыныгъэ диӏэн щхьэкӏэ ди адэжь губгъуэжьым къинахэм я псэр зэи дгъэгузавэ хъунукъым. Ди бзэ дахэр, ди хабзэр дэ нобэ ди къэкӏуэну щӏэблэм, ди сабийхэм нэхъ кууэ зэрахэтлъхьэн иужь дитын хуейщ. А гузэвэгъуэшхуэм мы дуней псом адыгэу щрикъухьар нобэ лъэщу дызэкъуэувэмэ, зы дыхъумэ, зым зыр дыдэӏэпыкъужу щытмэ, ди адэжьхэм а ӏуэхушхуэ ирахьэжьар и кӏэм нэдгъэсу къысщохъу. И кӏэм нэдгъэсым къинэмыщӏауэ, аткӏэ нэхъ кууэ дгъэкӏуатэу къысщохъу. Сыныволъэӏу. Дэнэ фыщымыпсэуами, сыт хуэдэ лъэпкъ фахэсу фымыпсэуами, дызэрыадыгэр зэи зыщытфымыгъэгъупщэ. Ди хабзэ дахэр, ди бзэр, ди пщӏэр, ди нэмысыр тхэлъу дывгъэпсэу.